Anak-anak saya juga saya kasih karena mereka kan suka main di luar, main sama teman-temannya. Apalagi yang laki-laki main bola, itu kan berkumpul dengan banyak teman. Itu kadang-kadang pulang-pulang tuh batuk atau pilek, itu saya kasih minum, "Coba nak minum nak." Nah, ketika mereka minum dan tiba-tiba 2 hari itu mulai berkurang, mereka bilang, "Bun, batuknya udah mulai hilang nih, aku udah gak batuk lagi." Alhamdulillah nak.